Halo, jumpa lagi bersama Polta Channel. Kali ini kita dapat servisan sebuah mesin cuci Polytron 1 tabung, dimana mesin cuci ini pada saat mengeringkan tidak dapat berputar atau pada layar displaynya menunjukkan kode error. Maka kita akan coba terlebih dahulu. Pertama, kita posisikan proses pada proses spin atau pengering. Ini posisi spin. Maka kita akan coba start. Kita akan tunggu beberapa saat. Nah, bisa kita lihat bahwa display menunjukkan muncul kode error E3. Kode error E3 ini menunjukkan bahwa kerusakan terletak pada tutup cover atau pintu pada mesin cuci ini, dan bisa juga switch pada pintu mesin cuci ini tidak berfungsi dengan benar. Maka kita akan coba cek. Setelah kita cek, display yang menunjukkan kode error tadi ternyata ada bagian pintu dari mesin cuci ini yang patah. Ini bisa kita lihat bahwa ini adalah bagian pintu yang patah yang menghubungkan switchnya. Maka kita akan coba bongkar. Setelah kita buka, di sini kita akan langsung sambung atau hubungkan switch atau kabel switch yang ada pada switch pintunya. Dengan menyambung ini berarti kita tidak akan menggunakan switch pada pintu ini lagi, dan kita akan sambung. Nah, bisa kita lihat bahwa kedua kabel switchnya telah kita sambung, dan kita akan pasang pengamannya menggunakan clip pengaman kabel. Setelah kita sambung, kita akan pasang kembali tutupnya seperti semula. Dan di sini yang menyebabkan muncul kode error E3 adalah ini, bagian pintu yang patah ini, bagian yang patah ini yang akan menghubungkan switch pintu ini yang menghubungkan kedua kabel tadi. Karena bagiannya patah, maka kedua kabel tadi tidak terhubung, yang menyebabkan muncul kode error E3 tadi. Setelah kita pasang semuanya dan kita rapikan kembali, maka kita akan coba kita letakkan proses pada proses spin atau mengeringkan.
dan kita start, dan kita tunggu beberapa saat. Nah, bisa kita lihat bahwa pengaringnya sudah berputar dan telah berfungsi dengan normal kembali. Dan bisa kita simpulkan bahwa penyebab utamanya adalah ada bagian pintu yang patah yang berfungsi untuk menghubungkan switch pada pintu mesin cuci ini. Nah, sekian video kali ini. Jangan lupa tekan tombol like dan subscribe di bawah ini, serta aktifkan tanda lonceng agar mendapat notifikasi video terbaru dari channel ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih telah menonton.